Lengkha norok tini khachikmani? Ambulance do tong, ambulance rok? Kwrwi ambulance. Lengkha norok tini khachikmani? Ambulance do tong, kwrwi ambulance. Do tong ambulance rok? Kwrwi ambulance. Do do. And you come back again to the finishing track. That will be your Thumpui Academy again. Starting track for the bicycle female, starting Thumpui Academy, and final finishing point will be the Thumpui Academy. Nwng khachigwi thang phaimani pore nono receive khaiya hai da? Bisingo, bisingo, bisingo habi. Joto malkhung bai thangnai driver rokno khabai khukbai khe koijago. Chini Tamo? Bokhorok mihimo? Twi rok ma nangya da? Twi rok nangya. Kono kwrwi? Kwrwi. Ambulance rok kwrwi da? Ambulance. Kwrwi? Kwrwi. Keno ta bokhorok mihim tongkha ta na? Montfort ni phaio. Montfort ni? Kisa twi nungkha ta. Hwnkhe tei oro phaimani 1 ghonta wngkha. Hwnkhe ang Lawi ma tongkha ta na nwng tabuk? Belai saltungni bagwi da omo hai wngna? Belai saltungni bagwi. Saltungni bagwi na? Nwng boron simi khasik? Bo jagani simi khasik kha? Twidulni. Nwng bo jagani simi khasik? Khumpui school ni theke da? Khumpui school ni. Ni 10 lam jora. Ha? 10 lam jora khasik kha ta? Nini mung tamo? Ani bumung Louis Kaiping. Louis Kaiping. Kwrwi na le? Abo department no saimanai sir. Kwrwi, kwrwi, ambulance kwrwi ja? Kwrwi ko sir. Ambulance kwrwi ko, gari himi bwskango kaisa. Joto malkhung mothonai rok. Nwng sil kwrwi bai khe tuke number khe mankha sa bor mankha. Bor man. Bo jagani. Ayang school ni. Gini sil kabi ko sa yago. Phirok khai keda. Ha? Phirok khai keda, naliya ta. Naliya? Thani, thani. Sil. Sil kwrwi ma swi rok. Tangwi aro sil maya da norok? Ha? Yago sil maya da aro? Ada ko mano garo di. Biko sa biko nini yago sil bujak biko. Ayang go riwoi mor twi ja. Nini yago sil bujak biko. Mo si rogo sil buja. Nini yago sil bujaya da aro school o. Cheating khaina. Biko, biko. Nare cheating. Jotono phung kaham. Jotono phung kaham. Good morning, everyone. Borok bo khuijak khuijak. Tini TTAADC hapang bai songchajak chini marathon race 15 August ni Indian Ang ma hai se tini 2026, eko 15 August, swkang tini 14 August. Tini bwkha onek khamkha. Chwng first mane tam sanai je organizer borok kaham khaiya. Chwng gate o soi khe do thikno. Basi riya sini swkang se chengkha chengkha kharu, kharu hwnkhe ba. Chwng khar thangkha, hwnkhe tei chengya khoni sawi chwng tei phirok ma haikha. Bwswk jora soikha norok khar thangma khe? 3 kilometer jora. 3 kilometer kharwi taisa phirogwi phaikha. Tei phirok ma haikha ta, hwnkhe phirok ma tongkha. Je blood circulation tongma bo choliya, hwnkhe yakung rok bai thang bwle hwnkhe. Tei abo bai thangkha. Hwnkhe abo sil se nangjak kha bo, hwnkhe chwng baksa sil lai tongphuru, baksa kheno kharkha, baksa khe hwnkhe sil se nai tongkho bo bai. Hwnkhe baksa ayang khar se tongnai. Borok kwbangma. Hwnkhe sil nakha do chwng, hwnkhe Sil nai tonglaio, hwnkhe baksa sil namai hwnkhe, hwnkhe chengwi rikha aro, chwng borok tongma aro chwng bai oko jora rok mano. 30 jona rok, aro 30 jona rok tongo, tongkho. O jaga tabuk je marathon race khaimani, soboni bisingtwi marathon race khlaijagwi tong? Government ni hoite na? Government, TTAADC government. Acha, tabuk norok je norok running khlaimani, norok puila chengya sani chengkha hwnwi khachik rwui 3 kilometer hai khachikmani yagulo taisa kiphilwi o jaga taisa khachikmani hai da? O jaga sini tei khat thango. Tei ma khapormo? Tei khaporkha. Hwnkhe ang to second tongmani. Hwnkhe bui baksa aroni hoite sil tongjakno advance tom tom kai thango. Hwnkhe aroni simi taisa o khata tam sanai. Mane tom tom aro nai tom tom kwrwi da. A bini logi logi dai phaikha phaikha hinwi khar thanglaibaio. Hwnkhe borok to mane lengjaya le chwng to ode mone chwng leng thangjak. Borok lengjaya borok oko ma khata. Baksa khe sil se ma tokya kho, sil tokya se. Abo ta sil tokya se, sil tokya se, borok start tangni 5 minute hai chwng aro wait ma khaikha, abo se start lai se borok khe hari. Jotono khaphuru tongwi kha. Chwng khe already khaphuru to bui jotono se khaphuru thambai khe chwng khe. Aro tongphuru se baksa dung mali lai kha. Dung mali lai kha. Norok ni bwkhak tei khe abo, abo totally cheating khlai. Cheating, cheating na khlai. TTAADC ni bisingtwi rwjak mane cheating nangjak norok. Cheating hinwi tongo norok ni bwkha o. Ani bwskango to manwi tongo ang borok, borok, borok khe cheating khe. Jabai. Manwi tongo borok, borok first second. Na TTAADC ni tamo sana muchung? Keha mane management rok kaham khai nango. Hwnkhe lama rogo keha nainai, keha guard rok tong nang ta, security rok keha kaham khe nainai. Oro to mane kono management ekdom hamya. Norok chajak liya ta na? Asai phaimani ta tini manai hinwi. Hwnkhe bui thangma nungo khe ba energy waste tongo. Satungo bokhor mimi kha tongma bwlai khe kiba mari kha ta. Da ko.